สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกวางโจเจปังนะคะวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่พบปะกันของครูแล้วก็ผู้ปกครองนะคะหรือ Parent and Teacher Conference นะคะจะเป็นวันที่ผู้ปกครองเนี่ยจะได้เข้าไปคุยกับบรรดาคุณครูนะคะไม่ว่าจะเป็น Homeroom Teacher หรือคุณครูประจำวิชาต่างๆหลายๆท่านนะคะสามารถเข้าไปพูดคุยกับคุณครูว่าบุตรหลานของเราเนี่ยเรียนเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างในแต่ละวันที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นช่วงกลางเทอมของภาคการศึกษาแล้วนะคะก่อนจะเข้าพบคุณครูเนี่ยเขาก็จะมีแบบฟอร์มให้เรากรอกนัดนะคะเป็นเวลาท่านละ15นาทีนะคะน้องเจปังเนี่ยเราก็จองพบคุณครูมีคุณครูโฮมรูมนะคะมิสเซธมิสจูเลียนะคะเป็นคุณครูประจำวิชาภาษาจีนนะคะมิสเตอร์เฟรมภาษาไทยนะคะวิชาศิลปะวิชาอื่นๆนะคะ ICT นะคะซึ่งเป็นวิชาใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในช่วง K2 ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศไปฝากคร่าวๆนะคะเพื่อนๆก็ยังไงก่อนจะไปรับชมกันฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องกวางโจเจปังด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปกันค่ะนะคะเขาก็จะมีสปอร์ตคลับนะคะที่เพิ่งสร้างใหม่เพื่อนๆตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนกันแล้วนะคะก่อนเข้านะเราจะบอกนะตรงนี้เขามีเต็นท์ให้นะคะสำหรับตอนส่งลูกๆบุตรหลานนะคะก็จะได้ไม่ร้อนไม่เปียกฝนกันเนาะเจปังนะคะค่ะคุณแม่บุกน้องเจปัง8:15นะคะจะเป็นเมสจูเลียนะคะคุณแม่รอบแรกที่คุณแม่มุกจะเป็นชั้น2ค่ะคุณแม่ห้องอื่นด้านขวามือตรงนี้คุณแม่ขึ้นบันไดไปจะมีพี่ PA ยืนอยู่แต่ละชั้นคุณแม่ถามครั้งนี้ได้ค่ะว่าห้องอยู่ตรงไหนMandarin teacher Miss Julia's. Is there any particular thing related to Japan you'd like to know? อยากถามอะไรเกี่ยวกับเจปังค่ะก็ถามว่าเรียนอะไรไปบ้างแบบพัฒนาการตั้งแต่ที่เรียนมา I just want to explain first is for the K2 students for this year since last semester until the end of this semester our goal is that them to like Chinese because Chinese for them is a different language at school they are not just need to learn English Thai and also Chinese so our first goal is that them to like Chinese Teacher เขาอธิบายว่าก่อนอื่นเลยจะขออธิบายว่า goal ของ K2 ค่ะจะเป็นแค่ให้เด็กๆชอบภาษาจีนก่อนเพราะว่าภาษาจีนเป็นภาษาที่แปลกใหม่สำหรับเด็กๆที่เน้นๆของโรงเรียนเราตอนนี้ค่ะก็มีภาษาอังกฤษภาษาจีนจะเป็นภาษาที่เสริมเข้ามาก็เลยจะให้เด็กๆชอบก่อนค่ะ Last semester he's quite very shy, very quiet, doesn't want to talk at the class. But if teacher asks him to do it, he will do, but he don't ask the questions. But since this semester he's improved, like he willing to participate the school activities. So this semesters our goal is for the Chinese phonics.Also the basic body part, like how to say that in Chinese. Then we're using the music first to improve their memorize it. Because the music, we use the Twinkle Twinkle Little Star. This is the song like most students they will know. So we use this song combined with the melodies and then the body part. Then they can improve their memorize it ปังนะคะเทอมที่แล้วเขาจะเงียบๆหน่อยไม่ค่อยกล้าถามอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้า teacher ขอให้เขาทำเขาจะทำได้แต่พอมาเทอมนี้ค่ะน้องเริ่มมีพัฒนาการ
น้องก็มีส่วนร่วมมากขึ้นแล้วก็โกของเทอมนี้ค่ะก็จะเป็นให้เด็กๆอะค่ะออกเสียงภาษาจีนให้ได้มากขึ้นก็จะเป็นเน้นในเรื่องส่วนของร่างกายทีเชอร์เขาก็จะเอาเพลงเข้ามาสอนด้วยโดยการให้เด็กๆค่ะจำจากเมโลดี้เพลงที่เขารู้จักอยู่แล้วก็คือ Twinkle Twinkle อะค่ะ Little Star อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เอามาเป็นจังหวะให้เข้าแล้วก็ให้เด็กๆจำได้ค่ะ And for Jaebang, he's really enjoy it. Usually his seat will be the second row, but when he listen this song, he will want to go to the front and will say, "Teacher, look at me. I want to do it. I want to show you." So when I ask him like, "Okay, Jaebang, tell me where is your head in Chinese?" He will willing to say this. Where is your shoulder? He's doing this. So at the Chinese class, he is willing to show himself more than last semester. ก็คือถ้าเวลาที่จะให้เต้นนะคะเจปังยืนอยู่แถว2เขาเทอมนี้ค่ะเขาก็ขอมาอยู่ข้างหน้าเลยแล้วเขาก็บอกว่าทีเชอร์มองผมสิอะไรเงี้ยเขาอยากโชว์มากขึ้นแล้วทีเชอร์ก็ถามเป็นภาษาจีนว่าศีรษะอยู่ตรงไหนเขาก็ชี้ได้ค่ะเขาชอบภาษาจีน he like Chinese Because our school is based on American curriculum, so for the early year like K2 and K3, we are not hurry to push them to write the Chinese characters. We want to them like, oh, this is not a language, it's not scary. Because for like primary and middle school students, for them they're not really into Chinese class because they think writing is too difficult. Yes. So at this moment, we are not hurried to push them to write. We want them to like, speaking, communicate. So for early years, we will learn the object and then they can recognize it. And then when I ask them, how to say this, they can say it. Then this is our goal for the early years. พอดีโรงเรียนเราเป็นระบบอเมริกันเราก็เลยจะไม่เร่งเด็กๆที่เป็นเด็กเล็กมาเรียนก็ตอนนี้ค่ะจะเน้นให้เด็กๆพูดมากกว่าแล้วก็คือทีเชอร์ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมติว่าเด็กๆอะค่ะไปเริ่มที่โตแล้วค่ะเด็กๆเขาจะคิดว่าภาษาจีนยากเพราะมันจะต้องเขียนเยอะอะไรเงี้ยแต่อันนี้ค่ะคุณครูเขาจะเน้นให้พูดได้แล้วเขาจะไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวอะไรเงี้ยค่ะ Okay. So for Jaebang, I'm happy to have him because he's willing to showing up and then also during the class he can influence the other students because sometimes they were very sleepy but Jaebang always full of energy so when the other kids see him like teacher look at me and then I will say good job Jaebang and then the other kids will say me so he's like a small leader like can influence the other students ก็คุณครูเขาชอบเจปังมากเลยเพราะว่าเหมือนเขาจะแบบมีส่งผลให้กับเพื่อนๆคนอื่นไปในทางดีอะค่ะเวลาที่เพื่อนๆคนอื่นเขาเหมือนจะเริ่มดรอปจะง่วงๆนิดหน่อยเจปังจะมี energy ตลอดแล้วทีเชอร์ก็จะให้คำชมเป็นตัวอย่างและเด็กคนอื่นเขาก็จะแบบอยากทำมั่งก็เป็นส่งผลที่ดีในห้องค่ะอยู่บ้านเราก็เป็นคนพูดไม่หยุดนะand he talkative at home also. That's good. Not sleepy all day. Yes. Every time I'm like, teacher, look at me. I need this. Can I help? I want this. Can you help me? And then I was like, I will talk to you. เขาจะพูดหาจังหวะพูดกับทีเชอร์บ่อยๆค่ะแต่เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมไม่ได้พูดภาษาจีน He talk with you with English or sometimes he will speak in English. Sometimes he will say Chinese like 老师我 like me. And then but sometimes he will a little bit shy to speak Chinese because at the classroom we have some student who is Chinese native students. So he will a little bit shy, but he will say 老师 and then when I come to him and I was like, okay, Jaebang, can you say it again? He will say it again. So when he talk to me, it's English, Chinese, and little bit Thai. Like that. มีพูดภาษาอังกฤษบ้างจีนบ้างแต่ว่า
คือน้องเขาจะอายที่จะพูดภาษาจีนในบางครั้งเพราะว่ามีเพื่อนที่เป็น native จีนอยู่ค่ะแต่ว่าเวลาเขาพูดอย่างเงี้ยพูดเร็วๆแล้วทิเชอร์ฟังไม่เข้าใจทิเชอร์จะไปขอฟังแบบส่วนตัวเขาจะกล้าพูดแต่ว่าก็จะมีมิกซ์ไปค่ะในบางครั้งก็มีไทยบ้างมีอังกฤษบ้างจีนบ้างโอเคค่ะ That's okay. Thank you very much. Thank you So I'll shake this up, and then I have them close their eyes, and they have to pick 5. Okay, so then they understand they have to put the orange here, the purple here, so then they know that 3 and 2 is 5. Same for 10. So that they understand, and then with some of the sequencing, I have them pull out the numbers and write 1 through 10, all the way up to 20, sometimes 30. And then I made these little things, so there's like an empty space, so they have to add it and go all the way up to 40. Then here, they'll count these and then tell me how many numbers there are. You use the media แทนที่จะเขียนนะคะใช่คุณครูเขาใช้สื่อแทนที่จะเขียน ใช่ ใช่ไหม material ส่วนใหญ่คุณครูที่you usually use the material than the Writing. Yes, I don't really do like worksheets. I don't really do worksheets because it's not really fun for them. They like this better, and then it sticks with them. Like worksheets, my chop. This is more fun. ค่ะ And then, so for these, I like shake it up. You can pick. How many one Okay. 3 So then he can take like 3 of these, put it in there, or 3 of these and wrap it around so it works on like their fine motor skills, putting it on and taking it off. Or he can string onto these. So I have a bunch of like higher numbers, put 15, 12, or string it onto these pipe cleaners. That's how they practice. นอกจากนับเลขอย่างที่คุณครูบอกแล้วเนี่ยจากการ pick up the number แล้วเนี่ยจะช่วยเรื่องของ fine motor skill ด้วยนะในเรื่องของการจับสิ่งต่างๆเล็กๆน้อยๆที่เรื่องกล้ามเนื้อมือของเขาเนี่ยได้มีการใช้งานการหยิบจับ material ต่างๆซึ่งมันต่างกันซึ่งอันนี้ก็เป็น curriculum ที่ teacher เขาจะต้อง fine motor skill นะคะเป็นสิ่งที่คุณครูจะต้องคอนเซิร์นเรื่องนี้เหมือนกันเขาก็ต้องหาสื่อการสอนที่มันอะไรกับ number ครับเขาเขียนคณิตศาสตร์ he doesn't like math He doesn't like, yeah, so I try to do these to make it more fun, so it tricks them and they don't think it's math, but then it is. Or sometimes I'll say put 4 and 6 on there. Now how many is that? 10. So it's like fun games to make them like it more. เขาจะทำเป็นเกมมากกว่าเด็กจะค่อนข้างสนใจ Then over here is for the different sounds. So Jaepung's really good at identifying sound in the beginning. So like umbrella starts with the sound. These are a little harder because it's in the middle and at the end. So that's what we've been working on, and I just introduced that pretty recently. So that's something, it's more K3, but I want to start them like getting used to beginning and middle sounds. So I do a bunch of different variations of these to keep it interesting. Like for example, they hear the sounds, they do cake, cat, carrot, cane. And then this is bike, so it's not yet. ก็มิสเขาขออนุญาตแปลนิดหน่อยมิสเขาอยากจะเตรียมการสอนสำหรับเคที่เป็นชั้นสูงขึ้นก็คือเรื่องของการเป็นเลเทอร์ที่ขึ้นคำขึ้นต้นอย่างตัว umbrella ก็คือตัว U ตัวแรกใช่ไหมคะต่อมาก็จะยากขึ้นก็คือตัวกลางเนี่ยเขาได้ยินเสียงอะไรให้เขาคลิกอย่างเช่นที่มิสเขาสอนfor example dick เขาจะมีตัว I ใช่ไหมคะถ้าคุณได้ยินเสียงตัว I ก็คือให้เขาคลิกที่ตัว I หรือตัวสุดท้ายของตัว wording เป็น pen เนาะเขาก็ต้องคลิกที่ pen เขาต้องคลิกถูกในเรื่องของการ pronounce ว่ารู้ว่าอันไหนคือ begin middle and end ของตัว wording ตัวนั้นนะคะ Did he can do Yes, he can do this. His pronunciation is really good. The end and middle are more difficult. So I would say he understands that 60% of the time. Beginning, he understands.
He's good at that one. โอเค This is just patterns so that they can understand certain patterns. เขาต้องเรียนเรื่องของ pattern ซ้ำๆ pattern คือการทำซ้ำเช่น for example green blue pink green blue pink เพื่อให้เขารู้เรื่องของ pattern ว่ามันเป็นเรื่องของการทำ pattern นะคะลักษณะเป็นการทำซ้ำแบบนี้เขาเรียกว่า pattern ค่ะเราจะรู้คำว่า pattern คือแบบนี้คือซ้ำของมันมิสเขาก็จะผลิตสื่อการสอนของมิสเพื่อที่จะ He's good at this one. These or I put a video of the different digraph sounds. Yes. So what we're learning now, these are a little harder too because they're usually in the middle, and it's not a and it, it's a. So this is new, but he's pretty good at that. I just introduced that, so that's a new topic. มิสเขาก็ยังเพิ่งจะแนะนำเจปังเรื่องของการผสมสระแต่เจปังทำได้ดีทีเดียวค่ะ เห็นในคลิปแล้วค่ะ โอเคตอนเดี๋ยวเวลาไม่พอมีอยากพูดเยอะใช่ไหม เดี๋ยวจะมีคนมาขอ I know, and I still have more slides. I want to listen all Here he forms with Play-Doh, so letters and then numbers. So right here, 12, he'll form 12 with the Play-Doh and then 12 little balls. So it's motor skills, but also numeracy. ปั้นดินน้ำมันแล้วก็วางตามตัวสอนตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เขาเรียนรู้เรื่องการใช้ตัวสอนตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ปั้นเป็น little ball ตาม number ค่ะ ที่มี ตอนนี้ในห้องเรียนลบหรือยังอะคะเรียนเรื่องลบหรือยังคะ Minus, not yet. ตอนนี้ยังไม่ค่ะจะ เรียนเรื่องบวกใช่ไหมคะอ๋อ Add, add, but it's not really called add yet. In K2, we're not allowed to call it add. ไม่ได้แบบบวกไม่ได้แบบบวกขนาดนั้นจะเป็นลักษณะเป็น It's just composing the number. รวมกันนะคะ Composing like this. ลักษณะเป็นให้เขารู้ว่าจำนวนแบบชิลเลอร์เท่านี้เท่ากับ5แต่ไม่ได้เรียน คือไม่ได้แบบเป็นโจทย์ ไม่ใช่ไม่ได้เป็นเวิร์กชีตแบบนั้นnot a worksheet 5 equal No. อันนี้มิสเขาบอกว่าไม่อะค่ะจะเป็นลักษณะให้เขาทำความเข้าใจกับตัวแมททีเรียลแล้วก็คืออันนี้คือ5อันนี้คือ number 5 นะ and put เท่าไหร่ถึงจะเป็น number 6 and number 10 The most number of Of this is 30. Right now, we do till about 20. ตอนนี้คือเรียนถึงแค่20แต่ว่าที่มิสเขาให้นับอีกก็จะเป็นถึง30อะค่ะ โอเค For these, it's fishing for sound. So I'll sit here and say a number like and then they fish like that. มีเขาขยันมากเลยอะ ใช่เขา จะบอกว่าไงขยันภาษาอังกฤษ You're so like very creative Okay. creative all this I do a lot of research. Here, ต้องสอดคล้องกับการใช้ I'll do different numbers, and they have to pick 4 yellow. So they go in, pick the yellow. 15 red. So it works on numbers and motor skills too. And when they're finished, they have to raise their hand, and me or Miss Namtong will check them, and then they can move to the next one. So we make sure that they understand how to do it before they go. ก็แต่ละสเตชันสมมติมี3สเตชันจิตไปจะต้องทำสเตชันนี้ให้ complete ก่อนแล้วก็ถึงจะเปลี่ยนสเตชันได้ประมาณนี้ค่ะแล้วเราสองคนก็จะคอยดูว่าเขาสามารถทำได้จริงๆหรือเปล่ามีเซตกับอะไรแบบนี้มันจะช่วยดู แต่ถ้าคนไหนที่อาจจะยังไม่ได้มีเซตจะเข้าไปดูเป็นพิเศษจิตปังค่อนข้างทำได้ดี And then over here, happy to hear that and I have more. This isn't even all. Like, so they look at they can see to do the right formation in sand. Then here, some letters go below in the dirt, the sky, the grass, so that they understand the different heights. And then sometimes on here on the whiteboard as well. เขียนออนไวท์บอร์ดเขียนออน ค่ะอยากบอกพรีเซนต์นิดนึงที่เขาสอนมันได้ผลมากเรื่องโฟนิกคือเหมือนแบบเจปังเขาบอก
เขาเหมือนมาสอนเราเลยแบบเหมือนคำว่า that อย่างเงี้ยไม่รู้มีเซสสอนยังไงคือเขาสอนมาเลยเธอแล้วเขาก็ผสมคำออกมาได้ อีก1 minute นะคะ1 minute ก็คือit success that Japan that you taught him about the teach him phonics about the phonics letter example rat rat he teach me to the something like that and he can know all word that is will make for rat something like that you teach Also something that he used to struggle with is 13 so I tell him like bite your tongue like ให้ดูปากเขาแล้วก็ให้แลบลิ้น 13 ทีนี้น้ำตาลก็ต้องดูมิสเข้า and then like 13 also with the sound you keep your tongue on your you don't because if you take it off it's a different sound but yeah basically Jaepang he's very good with forming the letters this is something I'll have them do like so for the I will be like okay where is it they have to be able to point they have to be able to form it if I say is in sun they'll say yes or no and then if they see it then copy it without seeing it also copy it he can write he can do that yeah he's actually very good at writing and I will say little songs that they remember so for A I'll go first the apple then the stem because in English you have to start here like you're not supposed to go like this so I try and have them every day point and practice then use their finger on the paper and then use the pen so that it's just in their mind that they like it just comes naturally to them for D this is a hard one too so I have them start in the middle first the donut throw it up watch it fall donut throw it up watch it fall so that way it's easier for them to remember these are just like weather I have them practice what do you wear for the weather to practice their vocabulary since our unit is space right now I'll have them weave through these just to practice motor skills building the letter finding it so like yes they would have to find all the H circle practice forming it and then sometimes when I'm sitting there I'll say okay what word has H in it and they'll tell me we did all of these are just some sensory bits that they like to play with like get the Orbeez and pour these they think that's really fun yeah they like those and it gets everywhere but it's okay with sand sometimes I'll put it in bigger buckets sometimes I'll fill that with water and go outside and they can pour all the water and stuff they like doing that then I have that bear that my grandma sent me from America so if you ever hear them talking about the bear from America he sits up there and watches the class to make sure they behave so sometimes if they're being loud the American bear is watching you and he'll disappear if you don't behave so they like that he also hides around the room so every day they have to find him which they really like that and then another thing I do for behavior is I have this behavior in English chart so they'll get stickers if they like have good behavior or if I hear them speaking to their friends in English then once a month the market comes and they can buy toys at the market with so if they have like 1 2 3 4 5 stickers then they get 5 bought and can buy stuff with the bot so practice counting numbers and getting change things like that he said Sharon is the most get stamp yeah she does because but Jaepang and he has 2 English ones he does I hear him speaking in English a good amount and he can make full sentences so Miss Sade I don't want to do this because this which is very good I understand him because a lot of things that I'll hear is Miss Sade I go to art already
So I always try to correct, I went to art. Because you know how in Thai it's bai liao. So he'll just say go already, but I'll try to, I went there. You don't have to say already all the time in Thai or in English. So that's something I have them work on a lot. Subject verb agreement and pronunciation, which he's gotten a lot better at. The are all, he's good at that. I can pull back up his PowerPoint too, if you want to look at that. What about this? Oh, English. So that's when I hear him speaking in English. To me, he always speaks in English, but with his friends, like at lunch or playtime, if I hear him speaking to his friends, that's when they'll get a sticker. Which is hard for them because they're so young and Thai is easier when they're playing. But if I speak Thai will get this sticker. No. Oh, this is just last month and this is this month. These are both English. So I heard him speaking in English, so I give him a sticker. Okay. Yeah, speaking to his friends and speaking to like Miss a different Miss Nantang in English, then he'll get that. But if he speaks in English to me, he doesn't get that because they have to speak to me. But it's more important their friends, when I hear their friends speaking in English to each other, then that's when I'll give the sticker. And then, okay, so we went over this and his strengths. He does have a lot of confidence. He participates all the time, always in class raising his hand, which is good. He's not afraid to speak in English. His handwriting is very good. He understands like where to start. First the golf ball, then let it go for G, which G is really hard for a lot of students. So that's good that he knows to keep the pencil touching, because in English you're not supposed to take it off. You keep it like that. Even with like B, you keep it on the paper, and he can do that. R, you keep it on like that. Because I know at Thai, I think you start at the bottom and go up. Is that right? Yes. So in English, you start at the top and go down. So he is good at that. Numbers, he's really good at. He counted to 100 by himself the other day, so that's really impressive. And he's gotten a lot better at keeping hands to himself. I go over these rules every day, the classroom rules, and just remind them so that they know. Stay in my seat, listen, indoor voice, walking, sharing and take turns, and putting things away. Also at this age, they really like to tell on each other. Miss Sage, so-and-so did this. So I tell them that they can only tell me after they told their friends what they want 2 times. So then it practices their English and also problem solving, because at that age, kids, they don't really know how to solve a problem on their own, so they just want to come to the teacher. But if I just say you have to talk to your friend first, it teaches them that they can solve it themselves and don't always have to come to me or Miss Namtang. And then that way they're having to speak in English because I'll listen. So they'll say, please stop, I don't like that. Please stop, I really don't like that. Then if the child is still bothering them, they can come to me. So that's something I practice a lot with them. Also with taking turns, instead of grabbing, they have to ask, can I please use that? If the other kid says no, okay, can I use it when you're done? And so that teaches them to, because they can't just always get what they want, they have to learn to wait. So that's something we practice a lot, which he's gotten a lot better. I think one of these English stickers, I heard him say, can I please use that when you're done? In English to one of his friends, so then he gets the sticker. And then, like I was saying, listening to all the instructions before he starts. So say, okay, today we will be doing this. He'll run over and start doing it without sitting and waiting. I think I just want him to practice waiting and listening until we begin. Focusing instead of talking to his friends. Sometimes if I'm talking about the sound or something, he'll start talking and I have to remind him. He's little and stuff, it's normal, but just J-Pom, focus, I'll say things like that. And then including his friends
just so no one feels sad or left out, that they can all play together. And if he only wants to play with certain friends, he can do that, just not telling one person, I don't want to play with you. Because I try and teach them mean things to say versus nice things to say, just so that everyone feels loved. And then, yes, that's basically all for Jaepang. Jaepang tell me the one friend is in classroom do the traffic color like him. Oh yes, yes. And she do the first one in class, right? Yes, yeah, because it worked well, so then that's why I thought it could help Jaepang. How many students that will do the traffic color? 2. Yeah, they do. And so I have them like work together. Can you help each other to both get a green light? Can you make sure you share so you both get a green light? So when they have to work together, it motivates them more to do it because they have like a friend doing it with them. So I think it's helpful that they can do it together. And then he gets excited if he gets a green light and gets to color it green. And actually, before every class, I remind him because I think it's common for the kids to not behave as well in the specialist classes because they go there and come back. But with me, I'm here all the time and I'll like discipline more, I guess. They can't get away with as much. So before every class, I'll remind him, okay, Jaepang, tell me what you're gonna do. Hands to myself, kind words, listen. So every day we practice it so he understands what he's supposed to do. And I think those reminders have helped him a lot. Who is the best friend with Jaepang? A close friend. Maybe Sky. Sky? Yes, they're always playing together. And Jaepang will ask me, where is Sky? Is Sky here? So he's close with him. Sky, Boss, and Jaepang, the boys, they all play together a lot. Yeah. And Jaepang and Sarang are very close. Yeah, he told me Sarang always play with him. Yes. But he don't want to. So Sometimes why? they'll say that. So why? Me and Miss Namtong say they act like a married couple. They'll play so well together. They'll walk holding hands, and then I'll hear them fighting. It's like they're married and like an old They married always couple. fighting. 50-50. Sometimes they love each other because Jaepang and Sarang, I think they're both very big personalities. They have a lot of opinions, so they like to be with each other because they're similar. The same behavior. But then since they're so similar, I think sometimes they'll fight. But they do love each other. When Sarang was absent, Jaepang, I miss Sarang. I love her. So cute. So, yeah. I think they get along well, but sometimes they're stubborn. So, for example, I think with some other students, if Jaepang wants to play one thing, the other student will just agree. But with Jaepang and Sarang, they both want it their way. So they butt heads a little bit there. But we're working on saying nice words, sharing, taking turns, which is helping with that. But they do love each other. They're good friends. What about the English skill of Jaepang? Does he improve? Yes, he has improved, I think. I think his sentence structure especially, not like, Miss Said, go where? He used to say that. And I would say, no, Miss Said, where are we going now? And he has gotten better at using full sentences like that. His writing and stuff has improved, but the most that I've noticed is the way he speaks sounds more like a full, more native English than broken, just direct translation from Thai. Because you wouldn't say, go where? It doesn't make sense. You'd say, where are we going? Or for questions, like, we have art today, but that's a statement. He would need to say, do we have art today? And he has gotten better at asking the question that way, as opposed to, we have art today. And I say, is that a question? Or are you asking me? How do you ask? And then he'll
try again. But now I don't have to remind him as much. He'll say, do we have art today? Which is good. That's a lot of improvement. And that's something I've just observed with just him talking to me. So his English is very like a high level when he does stuff like that. He shy to answer the question or No, he's not shy. He participates a lot. Like sometimes there are students that I'll have to ask them directly, but he will tell me. I don't have to ask him. He participates a lot. if he stay here and we talk, he not speak English with you and always low sound, Yes, something like I that. think that's normal when kids are with their parents. They get shy. Also because he knows that you can speak Thai and he can just speak Thai to you. And he's better and more comfortable with Thai. He's not going to want to speak English in front of you. But with me, he knows he has to speak English. So, Miss Said, even if he has to think about it, he'll think, like, okay, think about it. And then he'll tell me. But I think with a parent there that's going to speak Thai, he gets a little more shy. I love that you upload video yesterday. Keep doing. Okay, I will. Yeah, the videos are cute. I want to see our child speak English. Okay, yeah. Because at home he not speak. That's what a lot of parents have told me. At home they won't speak, but it's shocking to me because they speak so much here, but they just know that they can speak Thai and it's easy and it's comfortable, so they'll do it. But here there's no choice. And they know even if you say speak English, eventually you will just speak Thai again at home. It's natural. But here they cannot, so they're forced to. But I can take more videos of speaking. And I can have Miss Nam Tong take videos of circle time because that's when I ask like, what did you do over the weekend? Do you have dogs or cats? Do you have brothers? And they'll answer all those questions in English. So that's when I hear a lot of their sentences. I can take videos of that. Because they speak full sentences. It's really impressive. This he always asks you a lot. That he always have a question. Oh, he has a lot of questions. Miss Said, why are your eyes blue? Like, really? like that. We had a trial student who's British. And yesterday he goes, Miss Said, and his name was Aiden. He goes, did you see Aiden walking down the street when you were in America? I was like, no, I didn't see him walking down the street in America. But he'll put it together like, I'm not from here, Aiden's not from here. Did I see Aiden walking in America? Which it's very high level for him to think and ask like that. So it's good. He will ask me a lot of questions. Yeah, because at home he always talkative and more energy, and he always asks question anything that he always He says, suspect. why? Yes. A lot. Yes. Oh, we're doing this. Why? Because why? Sometimes I don't even know how to answer because it's time. Yes. Some question is no answer. But he keeps asking. Which is good. He wants to know. He's curious. I actually, the other day, I was like, curious. Jaepong, you're very curious. Him and Boss are always asking lots of questions like that. Which is good. They want to know and they're asking them in English. So they're practicing. A new foreign student. He had a 2-week trial, which just ended yesterday, and then he's gonna come here next year. I don't know if he will be K2 or K3. I think he can be, the new student can be K3. Oh, he just taste. Yeah, just testing. And then he decided to come. And he was in our class, but he had never been to school before. Jaepang told me new student. Aiden. Yeah. It's nice to have the foreigner student to study together. Yes. Because his speaking will improve. Yes. And we have Ella. She's the Chinese student, and she doesn't speak Thai. So when the kids play, they have to speak English to her, which has helped a lot, I think, also.
with their English because they know she won't speak Thai, so then they go to English. จะเป็นพวกวัฒนธรรมไทยที่เขาต้องรู้เบื้องต้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของกิจกรรมไทยหรือการเล่นไทยอยู่ที่น้องเพิ่งเรียนไปพวกนอนต้นผ้าน้องซ่อนผ้าเขากลับไปเล่นบ้านซ่อนผ้ามีพงพางที่เป็นการเล่นไทยในอดีตนะครับแต่ก็เสือกินวัวพวกกาฟักไข่ที่เป็นการเล่นไทยเพื่อให้เขาแบบรู้จักว่าไทยก็มีการเล่นอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นเทศกาลวันสงกรานต์ครับเพราะว่ามันก็จะใกล้ถึงสงกรานต์มาแล้วก็พวกอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยที่น้องต้องเรียนนะครับซึ่งก็จะเจอเขาแค่1 คาบต่อสัปดาห์ครับแล้วก็เดี๋ยวอีกวีค2 วีคก็จะเป็นเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วก็จะมีอะไรให้เขาทำพวกธงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยให้เขาประดิษฐ์เพื่อว่าจะใช้ในขบวนพาเหรดแล้วก็ก่อเจดีย์ทรายที่เป็นบูธกิจกรรมในวันสงกรานต์ที่ก็จะใกล้จะถึงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงน้องมีการแสดงด้วยที่เป็นที่ต้องโชว์ในงานวันสงกรานต์ครับเรื่อง performance ในการเรียนของเขาหรือพัฒนาการของเขาก็ดีครับเขาเป็นคนกล้าแสดงออกครับเขากล้าที่จะนำเสนอกล้าที่จะแบบสาธิตให้เพื่อนดูขอตัวแทนมาสาธิตให้หน่อยเขาก็จะกล้าที่จะแสดงตัวทีแรกนึกว่าเขาขี้อายเวลาอยู่ไม่เลยครับเขาเก่งมากกล้าแสดงออกอย่างเงี้ยแต่เขาก็ให้ความร่วมมือกับคุณครูตลอดเวลาให้ครูให้ทำอะไรเขาก็ทำครับอีกอย่างหนึ่งที่เห็นในชั้นเขาไม่ชอบงานที่แบบไม่ได้คีเอทนะครับเป็นงานที่แบบแค่ระบายสีเฉยจบอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เขาชอบงานที่แบบมีคีเอทมีปะแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะเป็นสายคีเอทมาที่เห็นได้ชัดนะครับแล้วก็พวกพฤติกรรมก็ดีครับอาจจะมีเล่นมากตามภาษาเด็กอะไรเงี้ยพูดคุยกับเพื่อนของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาที่ครูสอนทำให้แบบหลุดโฟกัสไปนิดนึงแต่ว่าพอดึงเขากลับมาเขาก็เข้าสู่เนื้อหาแล้วก็ฟังไปด้วยทำให้เขาไม่ได้ดรอปตรงนั้นไปแต่ถ้าหลุดโฟกัสไปก็อาจจะแบบงงบ้างอะไรเงี้ยถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าหลุดโฟกัสไปก็พยายามย้ำอะไรอย่างนี้ครับเพิ่มเติมให้เขาทบทวนบ่อยๆเขาก็จะจำได้นะครับส่วนด้านเนื้อหาภาษาไทยอันนี้เป็นไม่ทราบเหมือนกันต้องเราทำมิดไอทีถ้ามีโอกาสก็ค่อยบุกกับมิดไอเพิ่มเติมนะครับส่วนวิชาวัฒนธรรมไทยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับทุกอย่างก็เป็นไปตามพัฒนาการตามวัยของเขานะครับส่วนกังวลเรื่องวัยนะคะแบบผู้ใหญ่เจอผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเรียนอินเตอร์มันไม่เหมือนโรงเรียนไทยเนาะเขาก็เลยอาจไม่ค่อยได้ซึมซับแต่ว่าในคลาสภาษาไทยหรือคลาสไทยอย่างเงี้ยครับเราก็จะให้ไหว้เข้ามาถึงก็คือไหว้คุณครูใช่เป็นการทักทายตอนเช้าแล้วก็พอหลังเสร็จจากข้าวก็ขอบคุณครับขอบคุณครับครับเพื่อแบบแล้วอย่างนี้มีคนพูดนำไหมครับไม่มีครับก็จะพร้อมกันอาจจะมีพี่ทีเอช่วยมาถึงแล้วทำไงก่อนคะยังไม่มีแบบโรงเรียนไทยวันหน้าพูดใช่ครับเราไม่มีลีดเดอร์ครับมันไม่เหมือนโรงเรียนไทยที่แบบมีลีดเดอร์ประจำห้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกคนก็เท่ากันครับมาถึงก็สวัสดีครับสวัสดีครับครับไม่มีอะไรโอเคค่ะภาษาไทยจริงๆอยากรู้ว่าเขาสอนแบบกอไก่ฮอนกฮูกถึงไหนแล้วไงกอไก่ถึงฮอนกฮูกอันนี้น่าจะประมาณช่วงกลางๆนะครับช่วงนอนหนูบริไม้อะไรอย่างเงี้ยครับเท่าที่เห็นครับเขาสอนเขียนด้วยไหมคะเขียนครับมีแบบเดี๋ยวให้ดูแบบฝึกหัดอันนี้สอนสะกดคำหรือยังสะกดคำมีเบื้องต้นครับถ้าเป็นพยัญชนะก็ผสมสระที่มันเป็นสระเดี่ยวครับกออากากออากาเขาเบื้องต้นครับถ้า K2 ก็ยังเป็นพยัญชนะอยู่เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแบบให้เขารู้หลายๆตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเด็กก็ต้องไปตามไมค์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่อยากพูดแบบวันละหลายๆตัวครับมาถึงช่วงท้ายๆหน่อยอันนี้จะเป็นคอนเทนต์ของน้องที่เขาเรียนตามมิดไอนะครับมีพยัญชนะนี่ครับพยัญชนะอันนี้น่าจะไปถึงอันนี้ก็ให้โยงเส้นใช่ครับให้เขาจับคู่แล้วก็จะใช้กิจกรรมเข้ามาแต่ละคลาสก็จะมีกิจกรรมแตกต่างกันไปครับให้หาตัวพยัญชนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่มิดไอเขาคิด
อันนี้เฟรมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นกิจกรรมอะไรบ้างแต่ว่าเนื้อหาที่เป็นแบบฝึกหัดก็จะประมาณนี้ครับให้เขาฝึกตามเส้นปากก่อนเพราะว่าในช่วงนี้ก็วัยนี้ก็น่าจะเป็นเส้นปากก่อนแล้วก็มีโยงเส้นบ้างอะไรอย่างนี้ครับสลับกันไปพอครบ4ตัวแล้วก็ให้ลองโยงเส้นอะไรอย่างนี้ครับสอนมาแล้วตัว2ตัวอะไรอย่างนี้ครับ2ตัวไม่ได้สอนเยอะครับเพราะว่าน้องจะเจอมิดไออาทิตย์ละครั้งประมาณนี้ครับครั้งตัวแบบฝึกหัดก็จะมีแค่แถวเดียวที่เขาต้องเขียนตามเส้นปะที่เหลือต้องเขียนเองอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่า K2 ต้องเขียนตามเส้นปะหมดพอเขาขึ้น KT เขาก็จะเขียนเองฝึกเขียนเองอะไรนะครับเนื้อหาก็จะอันนี้ขึ้นครับแล้วก็จะเจอกันมากขึ้นด้วยครับจากที่วันละอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างนี้ครับก็จะเป็น2ครั้งครับเดี๋ยวน้องโตขึ้น KT ก็จะได้เรียนภาษาไทยเพิ่มมากขึ้นครับครับยังไงไปเพิ่มเติมบอกเมดไอให้ได้ค่ะนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาครับ K2 right yes yes okay with K2 we didn't have much work their work is mainly on computer I mean on a website sorry let's misspell to translate so our work is on a website Miss Bear สำหรับ K2 ค่ะส่วนมากงานที่เด็กๆทำในห้องเรียนนะคะจะเบสอยู่ในเว็บไซต์อันนี้ค่ะ Right now we're doing mouse practice.com so I could show it to you as well อ๋อเป็นเว็บไซต์ yes it's our ตอน first นี้ one เด็กๆกำลังฝึกการใช้เมาส์อยู่ค่ะ yes โดยจะฝึกจากในตัวเว็บไซต์อันนี้ค่ะ yes so with K2 our focus is computer operation so we focus on how to use a mouse how to use a keyboard ค่ะในสำหรับ K2 ค่ะโฟกัสหลักก็คือจะเป็นการใช้ในตัวคอมพิวเตอร์ค่ะเช่นการใช้เมาส์การใช้คีย์บอร์ด yes right now we're still on the mouse so most of them they don't know how to use the mouse they haven't probably they've seen a mouse Can I try yes yes oh sorry เด็กๆห้อง K2 หลายๆคนก็จะยังแต่ว่ายังใช้เมาส์ไม่ค่อยถนัดค่ะ yes แต่เขาบอกว่าเขาอยากเรียน Click this yes so right there they need to pop the bubbles อ๋อ click That's right. bubble for get the point yes that's right they need to click all the bubbles and if they miss then they will lose all the points อ๋อ that's right อ๋อโอ้ yes that's what happens โอเค so from there we started with the basic one which is just click and then we added dragging that's where they drag so they don't need to click they just drag drag. they drag it left and right อ๋อ move yes they just moved it or drag โอเคอ๋อ that's right ก็การใช้เมาส์ที่เด็กๆกำลังเรียนก็คือการคลิกการกดการลากโอเค yes now they're in double click ตอนนี้ก็ต้องฝึกดับเบิลคลิกอยู่ yes so they would open their folder or a video so example yesterday last Japan is K2B right so we met last Monday so I let them open a file a video file ก็ฝึกดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์ต่างๆค่ะเปิดไฟล์เอกสารเปิดไฟล์วิดีโอ so with the double click they would just some of them so double means 2 and then some of them would just click it slow that's where I come in and says like try to click it fast twice ค่ะเด็กบางเด็กๆบางคนเขาเข้าใจว่าดับเบิลคลิกคือต้องคลิก2 ครั้งก็จะคลิก1 2 slow yes yes ไฟล์ก็จะมาต่อ yes วิดีโอคลิปก็จะช่วยเขาส่ง yes so this website right here is really encouraging for them because it's a game but at the same time you learn how to use a mouse mouse เว็บไซต์อันนี้ก็เด็กๆชอบค่ะเพราะว่ามันเหมือนเกมแต่ก็เขาได้
mouse practice That was in Seesaw, I believe. Did you saw it in Seesaw? yes So they would try it one by one in Seesaw. So this is the basic of mouse, and then we could go here, this part, so they would add more in here. This is also a mouse practice. mouse practice Yes. You want to add that? ก็เมื่อกี้จะเป็นการใช้เมาส์เป็นเบสิกค่ะแล้วก็จะมีมากขึ้นในส่วนที่เรากำลังใช้ให้ Yes. If Jaipang would love it, he can use this website, mousepractice.com. ฝึกอันนี้ที่บ้านได้ Yes. If he wants to Okay. add more. And then when they get to K3 next semester, we would use this website, Turtle Diary. So this is for next semester. I encourage them to use 10 fingers. So with my K3 now, this is what they're doing. So I always ask them to use 10 fingers because most of them, they would just use 1 or 2 and they would just use their index. That's it. Like this is what they do. So, but right here, I would encourage them to use 10. And then if they finish, then I would ask them to have a game, which is a mouse practice as well. So they could play this game if they finish it. yes Oh, you see this? saw it. Okay, okay. Good. So they would set the separate colors. So yeah, it takes time, but it takes patience. tộcมือให้ตัวเองด้วย So it's good that if they finish it. So some of them would, try to hold it, the mouse like this, or like they would do it like this. So I would always try to tell them like, how do you hold your mouse? So they would hold it like this. Yes. And you can ask Jaipang, let's see if he remembers it. I ask them like, so this is a mouse, and if I move my mouse, this moves as well. And then they get to name it. Whoever can name it could get a big bag. I also ask them like, if I grab my mouse and if I do this, what do you call it? They would answer, it's click, and then I would ask them, how about this? What do you call this? So they would answer keyboard, and then if I ask what's this, they would say TV, or they would say computer, but the answer is monitor. Yes. So it's more on knowing how to use a computer, what parts of the computer that we have in K2. Jaipang, he has this good character in terms of patience. He's patient. He's also confident in talking in English. So that's one good side. He's not just quiet, but he would ask help in English. He would tell me in English if there's something that he needs. Jaipang is his energy. He always has that energy. In our class when it gets to our class. Thank you for coming. Nice to meet you. It's our first time, right? yes It's our first time. Yes. Nice to meet you. Right. Thank Have a you. good day. thank you ขอบคุณค่ะ I'll be a star in YouTube now. ก็จบแล้วนะคะกับการพบปะคุณครูที่สอนลูกๆของเรานะคะ ก็วันนี้ก็ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับที่ลูกได้เรียนที่นี่นะคะ ว่าแต่ละวันเนี่ยเขาทำอะไรพัฒนาการในช่วงการเรียนที่ผ่านมาของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะพวกเราก็โอเคมากเลยนะคะสำหรับการได้รับรู้ว่าลูกของเราเนาะเรียนเป็นยังไงมีนิสัยเป็นยังไงในห้องเพื่อนๆเขาเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่อยากจะมา
แชร์แบ่งปันประสบการณ์ที่วันนี้ได้มาคุยกับคุณครูนะคะให้ดูก็15 นาทีคิดว่าเวลาน้อยไปนะคะสำหรับ Homeroom Teacher แล้วก็เราก็มาแอบคุยตอนคุณครูว่างอีกทีนะคะก็สำหรับใครนะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองท่านไหนที่มีแผนอยากจะส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนเวลอินเตอร์เนชั่นแนลสาขาชลบุรีนะคะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อยากให้ลองเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับทางเพจที่มีเฉพาะเพจเราเท่านั้นนะคะเพียงแค่กดไลค์เพจเราหรือกด Subscribe ช่อง YouTube ให้นะคะก็จะได้รับไปเลยโปรโมชั่นพิเศษจากช่องเรานะคะเพื่อนๆก็ถ้าใครสนใจนะคะลองอินบ็อกซ์เข้ามาสอบถามได้นะคะกวางจะส่งรายละเอียดให้นะคะหรือใครอยากลองเข้าไปชมบรรยากาศการสอนการเรียนสถานที่ต่างๆในโรงเรียนนะคะก็ติดต่อทักแอดมินของโรงเรียนเข้าไปดูได้เลยนะคะสามารถเข้าไปดูบรรยากาศได้ก่อนเลยนะคะก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกวางโจเจปังเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมีคลิปหน้าจะมีอีเวนต์มีอะไรกิจกรรมอะไรให้โชว์กันก็เดี๋ยวเราจะมาถ่ายลงอีกรอบนึงนะคะก็บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องกวางโจเจปังนะคะ